Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Official Muhammad Shakir Arkani, aijja onorar muntu abar kessú loi aiccí. Aijja tarík óilde 15 tarík, 2 mac, 2025. Age Allar cúkuriya, yar baade añár viewer ókkolor cúkuriya. Ar fottí ekzone video saiyóre kessú ibrit hásil goródde yián nolla beggúnoré dua. Ta aijja añí añár Rohingya News Arkan TV mazé hotá uán kiyólla hoó goijjé de yiánor matá loiyóre yiánot aiccí de bái. Arkanor zobinor mazé asé de musolman inoré dóri dóriyóre añárar Arkan Rohingya Salvation Army ttún thiañ kiyólla luwa foredde? Ze Abu Ammore ze thaimor mazé tonzim bani cúru goijjé, e thaimor mazé hoiyé de, añí koumor dua sai de, añí koumottún uggúa bañra foicá no sai. En hoiyé de uggúa tonzim. Íbaré abar añárattún endilla kiyá hoó forer, e Rohingya koumottún thiañ lo, thiañ no dile baijja baijja lo. Endilla kiyólla hoó forer? Eçé ziín niki Europe country r mazé thai findi, hala kut gat di, AC rumot boi boi gal ókkol sossorar, tarár maa bafe sur gorí, dhahaiti gorí, maincór cút kái, gúc kaiyóre fonná foraiyé de, fonná iín ódode endilla daga ma hóros goredde, ítaralla bóli hoó giyé de, hoó foredde. Añára zodi Rohingya koumor freedom fighter ókkole zodi baijja baijja zodi thiañ no lodde zodi óile, ítara aró sas faibo. Ar baijja baijja thiañ lole, e thunginna, funginna, lezaiya, kunisilingga, folana, dosona eriya, iín beggúne ki gorí fare de yián saibálla, har bal hári fare de yián saibálla. Har bal hári fare de yián saibálla. Ítara Europe country r mazé boiyóre koumoré advice dedde, zulumor tole rakedde, Mog fúñzedde, military fúñzedde, endilla iíne har bal hári fare yián saibálla. Ar zodi Mog ze fara, Mogoré ze fara mazé zaga der zaibálla, ar Mogoré ze fara mazé niki golibálla suzuk der, Rohingya musolmane barac gorí do, barac gorí do, eçé Rohingya musolman tán, iín Rohingya musolman no. Iín Mog, Mogor fuain, ar thunginna tará ki goré de, yián saá foribó. Ítara ki gorí fare de, yián saá foribó. Óto ítara party uggúa tuillé, DFI, buli, DPI, PPI hoiyóre uggúa giyán party uggúa tulí, aikka homa dur, aikka homa diyé, aikka homa eska ere dahón fiça diyé, hozon jahannamot diyé di, argún beggún dáiyore aigiyé goi. Dáiyore aigiyé goi. Ítara zeén niki e Rohingyar ziín niki nojuwan ókkol asé, iínoré clear gorí hótom gorí felon. Óre Mondu Mac Soijat uggúa raikké, ítara dhula, Bangladecóttu fuain ókkol aní aní, taregana uccí aní aní, Mogor eçe golai der, 1 miliyan, 2 miliyan thiañ yó der Mogore. Agottún ítare aní mari fela foribó. Ítar nam óilde Roshiya. Yaba Roshiya hoilé beggúne sine. Ítare agottú dóri aní toziya didi mara foribó, toziya didi. Tóiyore ot faibo de. Endilla dhoóñr dhoóñr foicá ola zehón no táibo, ar uine Mogore giya gorí no faribó hono halotot. Añárattún zeddúr niki pawar asé, zeddúr niki bol asé, eddúr zodi no daháidde zodi óile, añáráre fundor tolor façonnán uddúa fatta no dibó. Hon tará Iuróp kantrir mazé ziín niki asé, íine adde e decór bútore ziín niki kutta kuur foicá ola, Yahudi Nosarar foicá ola ziín niki asé, íine. Mondhúr hári dui ekzon, Busidongor hári dui ekzon, yíantu Busidongor Lamar mikká dui ekzon, Aikkafottú dui ekzon, Poktú Muúrunittú dui ekzon, endilla endilla sai saiyóre kiliyar gorí aní aní baçi féla foribó, baçi, baçi. Añçi dóu tuwai no fán. Yíantu añárar Bomuji Háfez Ataullah sábe hoóil, ziíne niki Mogoré sát dibá, íinoré koborstánor mazé garaitó no diyum. Eén hoiyé dé, endilla zonaza uddúa fora no foré fán, fici féla foribó, fici. Óile thiañ de, noóile toré baijjai mari félaiyum. Mogoré thiañ di faros, añáráre kiyá thiañ di no faittí? Mogó hátiyar dóriya, añára yó hátiyar dóriya. Eén hoói, bolotkar gorí, bola zuri, endilla gorí thiañ lowa foribó. Ar Iuróp kantrir mazé boóiyoré, halakut gaa di di, Kiristanor mazór gua sui suiyóre, ítara ki gorí fare dé, yián saá foribó. Foila cúru mazé taráre tula foribó ICJ. Taráre agottú tula foribó asami. Ziín niki eçe Yahudi Nosarar fuain ókkol, Yahudi Nosaralla ham gorér, ítarare. E Rohingya musolmanoré kiliyar gorí hótom gorédde, e manúic íin, íin, íin. Eén hoói, endilla gorí. Etolla hoiddé mor báiyain, añára onorá zedún niki Arkanor bácinda ókkol, Arkanor muhábbotdar ókkol, baár decót así, íine 500 thiañ diyó di faijjó dé, é báiyainde 1000 thiañ do, 50 thiañ di faijjó dé, íte 100 thiañ do. 30 thiañ diyó dé, íte 60 thiañ do. Thiañ diyóre bolani éçe ziín asé, Arkanor zobinor bútore ziín niki Rohingya kuwalaiyóre Mogoré modot goríyóre Mogoré zaga der, taráre baijjai mari félibolla. Hotá buzí faijjó né báiyain? Añárattún eén goríyóre zodi nogorídde zodi óile, eén gorí zodi decór bútottu zodi thiañ noloidde éçe, éçe beci thiañ óiye kessú maincóttun. Kessú maincé dalali gorí thiañ hamar, ar kessú maincé maiyafuain beser Mogoré, ar kessú maincé yoba beser. Eén gorí gorí kessú maincé thiañ hamar, thiañ beci óigiyoi, ítara ar kessú nodehér. Tóile ítarattún thiañ zedún óiye, edún sáf gorí sulai asailai féla foribó, beggúne ekku foina gorí féla foribó. Azazir age, azazir age beggúnore ekku foina gorí féla foribó. Zeén niki 25 Ogostor mazé hottóttor foicá ola manúic uddúa Bangladecór muhájer kemot zaiyóre ek cér soil zurai no fare dé, ítar foina gorí félaiye Allah taala. Yá yó Allar hókum óiye dé, ziín niki Arkanor zobinor mazé foicá ola óiyore gorib maincóre nosiner, gorib maincóttu ódode thiañ mager, ódode zulum gorer, ítarare eén goríyore, sáf goríyore, harí loiyóre, ítarar foina gorí féla foribó. Eén eén báiyain, eén eén information asé. E Mogor loiyóre miliyóre, Mogor loi sáñt di, farar maincóre zulum gorí gorí, zulum gorí gorí, 1 lak, 50 lak, 100 lak, endilla endilla, sulai sulai, sulai sulai thiañ hádde. Zulum gorí gorí, endilla uddúa information asé. Yián óiye dé Pokto Murunir information. Ar Mongdur Cuaizar mazé guccí dóra, guccí dóra Mog bagit ehón sáñt didde. hándan dóra. Zibá niki Roiccá hoór, e Roiccár hándan thiya ehón Mogor eçé. Zerfáin uddúa. E hándanor zerfáin uddúa direct Mogor eçé. Ehón bortomane. Arakan Rohingya Salvation Army re maribálla bóli. Ehón Coizare gíriyoré, Coizare saf goríbolla añáráttu zorurot óiye dé. Ar Busidongor mazé ziyán niki Fetur Fara hoór, yíanor mazé manúic asé né hono óibo, yíanor kissú manúic. Tóile endilla endilla kissú kissú manúic ókkol asé. Onorá añára ziín niki éçe bútore así, íine hon zaga mazé manúic asé dé, hon zaga mazé Mog zaiyóre tíyar goi dé, tíyai farer dé. Añárattún murá bútor no táikko bái ain ar. Ar murá bútor tákibar thaim eppúço donai, onorá Allar waste murá bútor no tákiyo. Direct cók zobin mazé neeliyóre, Moge zendilla niki musolmanor fara mazé están loiye, endilla gorí tuáñra baijja baijja gorí están lo. Agottú farar manúic baijja baijja mari féliyóre, eén goríyóre están lo. Acá gorí beggúne buzí faijjó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar bidiyóre saiyé de yíanolla bicí bicí cúkuriya. Ar muúntu noya noya bidiyo ókkol saité mone hoilé añárar channel ore subscribe, like, share gorí.